أشكو إلى الله الكروب، وأدمعي حرا سكوب، وألوذ بالصبر الجميل، وحكمة الدهر الدؤوب. أشكو إلى الله الكروب، وأدمعي حرا سكوب. أشكو إلى الله الكروب، وأدمعي حرا سكوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمة الدهر الدؤوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمة الدهر الدؤوب. وأسلم الصعب الجموح إلى معالجة الغيوب، وأسلم الصعب الجموح إلى معالجة الغيوب، ثقة وإيمانا بمن رحماته تحيي القلوب، ثقة وإيمانا بمن رحماته تحيي القلوب. وإذا تجلى سره في عبده ملك الدروب، وإذا تجلى سره في عبده ملك الدروب، سد الطريق على الزمان وقام في وجه الخطوب، سد الطريق على الزمان. ГӀелмуказул гӀалим, вас гӀежгъун, жо вас бусурман вуго. Вас вуго. Дос гьабиз, цӀалун, вас гьечӀниги абун, бозирун жо. Инна гьай гьази абижунан, асир сунна хӀумун компьютер гортогун, вас на усул дигон луман шайн цӀалун. Хо ана. Дочи къалил охра хӀалтӀун дан маса, ан дошо, ан дулмир, гъов. Ва заманазда гьаб дуккиялда хъван гьанна жо басизе, гъехӀе гъовкӀуна духъана. Гьанна гьаниб щиб уцин дос вацӀаралда щиб дос гьанив вачӀун доб дуккиялда гъуба абу. Агъо чи ван гьалив щуй ккао. Ва ахӀана вачӀайла гьанина, дицаги, дица гъода, дица гъода гьавар букӀун. Ккун, ккун зин дица ккезал дир бичизе, гъоса хаян дих, дир тӀел гечӀин, дир хижо гечӀин, дица балагьине малка. Гьев асдие къваричӀин горел балагьун макьа чи цӀела мукӀун. Босана гьанже, алди биккана. Гьанже гьадин рукӀун цинги балагьана, гьанже чакар ккана, хабар. Хабар чакар ккана. Гьанже хали вачӀани, ясги суал вачӀа, чи вачӀа, дин сосер цинги. Гьанже хъане хӀушал щибина. Хъане кина. Гьанже вачӀа, чакар хабар. Дос дида бацӀцӀадаб цӀинаб хӀалиц босиябун, къваригӀун иш гьабиго. Дос дин тӀе жинца гъоги балагьана, агъадинан хаб. Гьанже хӀалбилан хӀеренаб мун гьеб базар. А, доласа тӀечагъа. Доласа Аллагь. Я Рабби. Гьанив вуго, гьанив хӀеренаб мун. Я. Щибила? Мадрасалъ рагӀула, 40 ящик. Цо чияс гьунар бугила вуго. Гьавги амиру. Гьанже щибила? Муртазалида букӀун, тадал чанга дин налаго сох дирги, цо иш кӀивиша тагъар ундаба. Дос дир щем сандали цин бакӀна, банка балон цӀора, досо бакӀна букӀуна. Досо його вичӀучи гордо, досул дин бацалда букӀуна. Дир вац вуго, дир кӀудияв вацха. Гьаб гьуинлъи квана гӀурцӀида кӀоларо. Гьаб гъотӀол гьаб жачӀина ва сапал квана бахъина буго. Гьанже гъоб цебегӀан гъусмукъан цебегӀан нижер цо кӀияб квен чӀубераб гьечӀ жукъана, василан я бецав чи гьаниб цо гьунар жакъа. Гъосинсин хӀукуматалъ колхозалъ цо кӀура бециз бакӀги букӀана. Гъозу гъодин хабукъуни, гьанже бакӀ цо кӀураб бециз, бециз, цо кӀура. Гьадоцинги колхозалъ гъорецараб капиталун бециз бецун судо бакӀан кьола ан параграф. Гъосир рецаризе, рецаризе кедасади колхоз рецараб кадир ва цинги рецараб машинист букӀана. Гъо бицан машина хӀелеб, уншаб машинист хӀал, гуро сидо рецаризе кидаса цинги, гъо колхоз рецараб инчӀо. Гъозумас гьаби гьоцӀами рахӀмунчӀо гъо, бихьицин кколарев жо щоларев тугъана, гъосинцин гъожо ккол чӀужуна чӀухӀураб цо политра, цо гьумузи гъосцеван. Гьадин оцин кванара, ани балула къармацинги, анж гъос, гъочобоси бихьина щинара, гьеб кванара къайна амула. Я, гьари, мун гьакъунатин, мун гьакъунатин, мун холин мун, вала холани хаси кколани. Илабу гьас, вала, гьанж югу ас бицун гьадирацас. Босун ккола, банила хацогӀи. Жин, банила хацогӀи, банилан гьадин кӀанцӀуха, гьан иццаб, ракӀалъул иццаби борун, рекӀалъани гьадин таб гӀед, жиб гьоцӀо гьуина, гьоцӀо ракӀалъани гьадин. РекӀингияб. Ва. Гьуниб гуаран цихозги бегьилан ан цо-цо, циходи гучӀоли унго. БатӀи рехи лъикӀ гьумуцӀо со. Поли крей. Илмака. Банан ишо. Если сама гьитӀина жив ан зоя колхозалъул машин тейдра шаршас. Хана ситле къойн хана, гӀемер хана ситле. ХӀаби хилани бан. Хеда ватӀан рога хӀакъ азкан зинги. Рокетла ситле макьна хотмачу. Рохо шада гъо итлан. Гъо итлан. Итлан. Вахмар, ва дуц мадара. Рожер ва. Алла. БухӀала. Дару букӀунарго. Чай, чай. Чай. Гьеб хӀеренлъизе лъугьа гьаниб буго. Живго, гъо хисула иш. КӀер хахӀабизу. ХахӀабизу. Хисуро, комнатанки рокъо тани хисуро, цӀорор бал тани хисуро. Гъо чакаран чӀун къала кӀуйш хисуро. ХӀасил цо буго чакар къаларе, цо чакар къаларе. Гьабалин тани къаларо. Къаларо. Гьенекке, ан чакар къаларищ, да, мадара, бацӀцӀад ругищ, къаларищ, къаларищ. Чакар къачӀого букӀунищ лъугьарев? Къаларо ругищ. Рахъараб кинабго чакар къалар. Къалар. ЦӀорор бал бугони. ХӀеласа батӀа бичӀчӀуни гьагъадин кӀуна. БатӀа буго цо чакар къалар. Цо къалари букӀун хо. Къалар, къалар, цӀорор чӀумалъуни къалар ха. Къалар, уйищ? ЦӀорор бал бугони къалар. ЦӀорор чӀумалъуни къалар. Иккури комната рокъор гури бал тани къаларо. Къаларо. Къанани гъосини чакар чӀумалъуни гъосини. Гъо бацӀцӀад гъун, гьамар гъун. Гьеб бацӀцӀалъиялъул бараб бугин батӀиро. Дир гьайван. Дир гьабула щиб жугьа дица я хасал кидан я чакара диккуларо, дир хасал гьозо къала. Хекко къала гъодинаб гъоркь гьадин гъотӀумуран, бегьатунас гьемах хекко. Гьанже исана абуна, кагъазалъ хъвазе гьечӀила нужер рикӀкӀинаб тамгъа. Нужер рикӀкӀинаб. Умумуз ракӀалъ жо бугебцин? Гьедин гьечӀо, гьедин гьечӀо. Цеве кколеб рикӀкӀинаб. Гьанже гӀадамаца бащадаб рикӀкӀинаб, кинаб рикӀкӀинаб, бащадаб чи гьанже гьаниб гьечӀо, гъура гьутӀана. Хъен кочаралъ гъура буго. Гъол рачӀа, гъозин бокьарас ккела. Кколеб буго, цинги умумуз жидеде букӀараб кьеялъул кутӀбез гьанже. Умумуз жидеде букӀараб буго, гьединчи буго. Буго, буго, амма батӀализе хӀакъу. ХӀасил балагь. Щун яни чи ккун гьечӀо гьадин вара кьинан. Гьанже бащадаб рикӀкӀинаб жо жиб цинги гъуран рузи кӀез ккела, гӀемер ккараб жо буго. Цо-цо цин нуж гьанир гьечӀин. КӀеларин, цойдин карахъа, бицунеб. Гьанже гьеб абун ятӀинар майнатун гъоси босебер гъоси. Босилар да. Божулиха. Гьанир гъоси бащадаб рикӀкӀинаб. Гьанже بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьасе Аллагь, кида къабул гьавиги. Гьусман садат къабул гьавиги Аллагь. Аллагь. ЛъикӀа сабар ккан. Окей, кя? Замана квешлъун ккедал, хъуру гӀемерлъун ккедал, кинабго чолбалъун, чара къотӀун ккун руго. Чорокал бацӀцӀадалъе цӀоб гӀатӀидав Аллагьас гӀафу гьабун течӀони, рорчӀизе бакӀго гьечӀо. Гьеб рахӀмуги нижее РахӀманасул щвеялъе щибниги далил гьечӀо, дур мунажат гурони. Диналъул къадру гьечӀел къулубал ратаниги, къабул гьабе, я Аллагь, ахӀараб нижер мавлид. ХӀалал-хӀарам жубараб тӀагӀам батананиги, тӀаса лъугьа, БетӀергьан, гьелда ниж рази гьечӀин. Мун вокьун данделъарал диналъул вацияцазе дурго шафагӀатазул щвезабе, ХӀабиб, бутӀа. ХӀисаб-суал гьабизе гӀарасалде рачиндал, нечон хӀинкъун ниж тоге хӀакъал русулазул хан. Ахирзаманалде ккун зунубал цӀикӀкӀарал ниж, забаниятал рачӀун, басра гьаризе тоге. Тавбуялъе кӀвахӀалал агьлу ниж ругониги, жужахӀалъул цӀидаса цӀуне дуца, авараг. Аллагь Гъафурур РахӀим, ХӀабибасда цӀублъиги, цӀадул балагьалдаса уммат хвасарлъиялъул. Хасго рецц дуе, Халикъ, халкъ бижарав БетӀергьан, ТӀагьал бицун кӀалъайзе кӀал-мацӀ нижее кьурав. Я Рабби, салли гӀала халкъалъул хириясда, хадуб агьлу байталда, асхӀабзабиги.